Halo bayarab lam sugo haino hai tini ni ketal video tamo norok naikeno sai manai hingke choya oi nai tongdi paithak jora hambai hingke tini drama wngkha ani thok pai thangka ano kisa thok na hairi faide hene ang chini borok no khoroksa te wansa takono khoroksa romkha rang 200 taka jono 200 kheri rohorka borok kifili de phaino ano thok kubui de phaino obono tini nailene chung hingke let's go. Yang paikha di dara. Rang rohorano thok kisa nahai rwphaidi. Kwnwino to kire paikha. Ito ha khapane kire. Kwnwino na kira Naya ko aro sui pai thanga. Ayam manglak da oboino gorgana Bini. ai khajo man oboino. Rang rohorano 200. Aba sal tong oboino ko. Ayo norok rang to nai khang phai norok busu. Hi ta ko. Busu nai ba. Cycle to choliyo. Isa tala Cycle lock nya. Ang oro ma tong nai ke rang 200 taka talang de. Ano thok 100 ni. Busuk sido 1 liter. Rang 200. Hake iko yang tu thang nya di yang ro do mano. Yang ro do mano na di. Odara Belaino wana zakmani haingi tongka mazuma munishu. Liter ka bisa baca. 110. 110 ka 560 taka. Do maya ke maya norok naila. Ana busana ta kono dia thamana to non thok ja. Do thok na haila. Ang sini dara khoroksano rang 200 taka ri rohorka. Nagino bini bukha kaham ke bo kifili phainai. Second target phai tongo norok nokho rikshaw chalogui. Idike aspashe tel pawa jay. Botol to nai to ele gena to dos. Botol paile mere 12 dimu amne aine diben. Amna jaben na lage. Na ami cycle loge. Bluetooth to আর এই 500 করে দিব না খোলাম তো আচ্ছা এটা আচ্ছা 500 না দিলে 1 লিটার লই আলে যে 1 লিটারের বোতল লাগবে তারার কাছে থাকবো আপনি একবার এমনি দিবা দেখেন দিবে পাইলে আমি থাকতেছি আমি 500 না দিলে তোমার 1 লিটার আনতে হবে হ্যাঁ আমি এখানে আছি হিংখে অকরনি বিসিংনি সাবো থক টিখা তেলিয়া ফাইদি নাইলাইনাই যিনি ও যে রিক্সা ড্রাইভার দ্বারা ববো বেলাইনো বড় কাহাম আং বনো রাং 200 টাকা রহমানি ব থক 1 লিটার থকটি হাইনি হাই আনি কিফিলি ফাইগা ani kaisa daud dongmani bo kifili fade faino phaya ani kaisa daud dongmani phiaba bo o daud no sabaikha bo thik no thok liter kaisa titai rang 100 kifili phaikha ani oro ke tongu tamo bui tamo chini dofa borok kahamke kaham no tongu আর আপনি 100 টাকা আনছেন না ঠিক আছে আপনি রে অসংখ্য ধন্যবাদ আপনি 100 টাকা রাখেন আপনার ভাড়া হিসাবে আপনি দিলাম এবং আপনি আমার মানে কি কইতাম মনটা রাখছেন আর কি অনেক ভালো লাগলো ঠিক আছে দেখা হইব পরে অমুখে ও বানসা তাকুক রিক্সা চালকনাই rwphaimani thok তারপর দানাই yang la changa ইয়া boto busa ta ko busa ta gur khaja হ্যাঁ nda to ko ta ko টিউশন নাই খাইকা ni ko bisi ko naru ta konta se naru dukan khene phasa to khaja ko বিউসিনি thok ni ko mo pa pa phe ba anti ni ma ko la ma phe su okay ni kha ta ko ang yang হিংখে ফাইনালি চিনি ও দ্বারা রিক্সা চালনে ববানো at the last moment finally ano surprise khai dikha bobo balai kheno hasalo kosto khai riksa chalo goi thangai biosini thok nai khai ja kha bobo
Mungkin belai kan hambai maru order ano belai ni bukha gaham. Tei boano saka je omo haike buino sinia nuge rano omo haike rang rotar dihini ano tei se bo saka. Omo bu chamani ko. Hey, jadi borok tar hari buka sarang buka sarang sama. Mengajar khaimani, dengan tiga. Rang tlang thang na. Oh, masih di borok sarang sama. Tin borok se. Enggak hanya nak anda sini kalau tu. Lang thang, jadi borok tar hari. Ang bakson. Anu na. Biasa kedua. Ini jalan aja. Itu biasa ni beri mula. Aja. Ada. Dari. Kan tinggal bawa tu kita sama kiri. Haike rang rohor mani order awana jagai nono kaitur siang mai malari chu. Hambai. Nono kasa sama lari tu. Haike. Derso ki fili phai kana. Orang no ang no norok nasudi. Haya. Karon norok je bukha kaha. Mana ang Belaino mani hambai maru haji. Enggak baksa ke norok ko khai rang mankhana ke baksa ke kharin thang ka mong haina le na. Enggak dara ani bukhak teuy. Ang norok no mo norok no ru norok nari sid orang. Norok to onek kosto khai ka ani bagai haiba bisio thangi norok rang nai khna le. Thok. Obono norok nari sid mono. Belai kan hambai. Ke norok nugwi mankhana. Tini borok no khoroksa. Tei tini wansa takuk no khoroksa. Khoroknani jono 200 ko rohmani thok rwphaide ani bike ni thok pai thangka. Ano kisa help phaide. Ke borok puila hangka hindi rikshaw ni logeno. Hangka saka kisa salak ma saka. Ei ko ani bike log rimeya haini bage ang thangme ke jak borok thanga. Piawa at the last moment bora no shock khai rikha. Bayar rok tini ni video asu jara no hambai.